cystadlu ni ar gyfer trydydd diwrnod y sioe yma ynghylch y Defaid. Mae unrhyw fryd pur Iseldir Brodorol neu Gyfandirol arall, na chi llon ceg. Ac yma wrth ochr i fwynhau'r Defaid sydd yn y cylch ar hyn o bryd, mae'r cynghorydd Wyn Evans o fferm Nantbyr Ceredigion. Croeso ato ni, Wyn. Diolch am y croeso. Dim problem, mae hwn yn llon ceg o'r we. Wel, mae fe'n llon ceg ydi, ond mae fe'n neud lan am y Defaid sy'n y wing. Drwch y Defaid a safon y Defaid yma sy'n y wing. Dwi'n joio'r gystadleuaeth hon, achos unrhyw fryd arall yw mwy na lai yn Defaid Iseldir. A mae yna Defaid yma o bob lliw a llun. Mae fe'n ddalun i'r llygad yn yw e. A gweld y Defaid yma, a fi wrth y modd yn gweld beth sy'n ymlaen i fan hyn bo yma. A mae rhaid esbonio'n gynnar yn y dosbarth yma, mae yna ddau gylch. So, y rai sydd wedi credydu ni'n edrych arno nawr, a mae da ni Rosan i ddechrau, a wedyn, fel mae'n digwydd, 5 ddafad wedyn y rŵj. Ac yn y cylch arall, mae da ni 3 ddafad wedyn yr cylyd dawn. Felly, mae nhw'n llythrenol, bob lliw a llun. Bob lliw a llun, a chybod, mae'n fe'n glod y pobl sydd wedi dod â Defaid yma mas yn nhw. Glod mawr, achos dim peth bach yw dod â Defaid i man fan hyn a cael nhw i'w fath safon i'r unigolyn sy'n beirniadu nhw. Ni'n gweld Aled Grocot fan'na'n dal y ddafad flwydd rŵj yn y pen draw. A fe enillodd pencampwriaeth y dosbarth yma llynedd, a mae'r ddafar hon wedi bod yn llwyddiannus iawn yn barod eleni. Sioe Iseldir yn ennill lan fyna, ennill par hynfryd wedyn gyda un arall. A hefyd wedi gwneud yn dda yn sioe Swydd-Efrog. Ydy, a i wneud yn dda yn sioe Swydd-Efrog, mae hwnnw'n sioe gysadleol iawn, mae gysadleol a beth yw sioe fan hyn yn Llanelwedd. Ond mae beirniad fan hyn, mae profiad o fe. Mae tipyn o profiad, mae fe'n gwybod o gwmws be mae fe'n edrych amdano, a mae wedi bod o gwmpas y sector Defaid ys blynydde maith. Ydy, a'r gŵr o bon heddig hynny yw Mr Wyn Evans, Penllyn Tywyn. A mae fe, oedd yn beirniadu fan hyn ddoe yn yr unrhyw fryd pur Iseldir arall, ac yn cael y fraint unwaith yn rhagor heddi. A mae'n mynd trwyddo nhw a chrib man, yn dwi? Odi, a mae fe'n neud y waith yn fanwl iawn. A mae hwnna, dim ond yn deg yw'r pobl sy'n dangos y Defaid, yn dwi? A ni'n gweld, ni wedi bod yn cael sgwrs gyda fe Cymru'n beirniadu, a mae da fe, oedd e'n gweud bod wedi bod yn hyfforddi ychydig bach o hoci a rygbi. A ni feddwl, hwnna'n rhywbeth bach ryfedd i ffarmwr bod yn gwneud, ond mae ei ferche a'i fabe wedi cynrychioli Cymru yn hym hoci Cymru. Dyna chi glod. Wel, ydy, a mae fe'n ddyn y gymuned yn dwi. Ydy. Mae fe'n gynghorydd, mae fe wedi ennill sawl gwobl a wedi oes am ei gyfraniad y gymuned. So felly mae gymuned yn bwysig iawn o fe, a cefn gwlad yn bwysig iawn o fe. Wrth edrych ar y Defaid yma nawr sydd yn y cylch, mae'n glod i'r holl arddangoswyr, mae'n gyfle i ddathlu eu llwyddiant nhw a hefyd i ddathlu cefn gwlad yn dwi. Ond mae'r diwydiant wedi bod trwy amser caled iawn yn dwi? Ydy, ni wedi cael ansicrwydd o nadw dros y blynydde diwetha. O ran y polisi amaeth, ddim yn gwybod pwy gyfeiriad, oedd y polisi amaeth yn mynd, a gan ffodus, goffon ni gymryd i protesto o degau mwyn tra cywiro hynny, nhw e. Ond mae yna buzz fan hyn, Lenny. Mae yna buzz o achos beth sy'n dymas o Gaerdydd, a beth sy'n cael ei weid yn Gaerdydd. A gyda gweinidog amaeth neu gweinidog cefn gwlad, a fi'n credu mae fe'n codi calonnau pawb yn nhw e. A mae fe o swing, mae fi jyst yn gweld gwen y gwynebau bobl o gwmpas y car show yma. A beth sy'n codi yng nghalon ni gwybod, i gweld y pobl ifanc yma o gwmpas y car show, a gynedlaeth nesaf yn cymryd diddordeb yn y diwydiant. Nhw yw ein dyfodol ni, a ni'n lwcus iawn, mae yna gryw arbennig iawn dan ni fan hyn yng Nghymru. A mae yna dalent yng Nghymru. Yn sicr. Wel, ar y nodyn yna, Wyn, o'n i adael i am ychydig o gylch y Defaid ac fe ddawn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y ddafad blwydd. Croeso nôl i chi at gylch y Defaid ac mae'r beirniad wedi mynd trwyddo nhw'n gyflym iawn fan hyn yn nosbarth unrhyw fryd pur Iseldir Brodorol neu Gyfandirol arall. Wyn Evans? Ie. Aled Grocot soffrwd wedi ennill e? Ie, a beth iawn a fi'n cytuno'n hollol ar y beirniad fan'na. Mae'n castell, yn dwi.
Mae'n anferth, tank. Mae'n anferth o ddafad nhw. Siwr fydd e hi fyna yn nantbyr i wyna? Wel, i wedi wir, ni yn coesi gyda... Gyda rŵs? Gyda rŵs ydyn. Ni yn coesi a mae fe'n gweithio yn dda iawn i ni. Ond mae yn castell o ddafad. Wel, diolch o galon i ti Wyn, a fynd i gael sgwrs gyda Aled. Fe enillodd pencampwriaeth yr adran yma, y llynedd a'r ddafod yma wrth gwrs, wedi bod yn llwyddiannus iawn yn barod eleni yn ein sioe ni. Well, Aled, once again, we're back having a chat. Yeah, we're here again, yeah. Tell me, what has she won altogether with you before now? She's had 2 interbreed champions at Newark and the Royal Lancashire Show, and she's champion rouge at the Royal Highland and the Great Yorkshire Show. What a new! Yeah, she's been very, very, very good. She's a real show sheep, like she's stylish all the way. But every ewe or animal you grab is a show sheep. Well, keep trying. How do you get them all looking so sharp and so ready for the ring? I don't know, really. Just give them plenty of exercise, I think, is key, and not give them just the right amount of feed, try not to overdo them. I'd like to know how much sweat you've lost in this show. Quite a bit, I would imagine. Every time I see you, dripping. Hopefully the grass will grow underneath me now the way it's going. Aled, llongyfarchiadau once again. Thank you. Da iawn.